समय सारे कुछ लेट्स हियर मिस्टर लाल ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣਨਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਜੱਤਵਾਦ ਦਾ ਸਮੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਿਬ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਮਾਰਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਸਰਦਾਰ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਡਿਬੇਟ ਕਢਾ ਲਓ ਪਿਛਲੀ ਸਿਕਸ ਯੂਥ ਇਨ ਫੇਕ ਐਨਕਾਊਂਟਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕੋ ਚੀਜ਼ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਰ ਵਾਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਬੋਲੀ ਜਾ ਜਸਟ ਹੀਅਰ ਮੀ ਆਊਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਬਾਹਰ ਕੁਝ just hear me out ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ basically we are here to discuss these 2 or 3 bills which have been brought on which the Congress staged a walkout because if we continue to fight like this ਜਿਹੜੇ ਅਸਲੀ ਮੁੱਦਾ ਵਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਇਸ ਝਗੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਲਾਤਾ ਹੁਣ ਬ੍ਰੇਕ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਗਰਮਾ ਗਰਮੀ ਆ ਗਈ ਸੀ ਸੁਖਪਾਲ ਇਸ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਲਾਸਟ ਡੇ ਤੇ ਵਾਕਆਊਟ ਸਟੇਜ ਕੀਤਾ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਵੀ ਇਹ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਾਲਮਾਨਾ ਵਾ ਡਰੈਕੋਨੀਅਨ ਆ ਅੱਧੇ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋਗੇ ਕੀ ਇਹਦੇ ਡਰੈਕੋਨੀਅਨ ਸਟੈਪਸ ਲੱਗਦੇ ਡਰੈਕੋਨੀਅਨ ਜੀ ਮੈਂ ਪੜਵਾਇਆ ਵਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਆਫੀਸਰਸ ਨੂੰ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਅਬਵ ਦ ਲਾਅ ਔਰ ਸਭ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਚ ਕਹੀ ਆ ਜਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਲੀਟ ਫੋਰਸ ਹੈਗੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਾਰਡਸ ਉਹ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ VIPs ਨੂੰ is this special security group to be provided in Punjab is above the NSG number 1 number 2 these threatened persons 10 ਹੋਣਗੇ 12 ਹੋਣਗੇ 20 ਹੋਣਗੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਵਿੱਚ they already amply provided ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੈਮਰਸ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਨੇ 10-10 15-15 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਖਰਚਣੇ ਨੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਤੇ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹਲੇ ਐਂਡ ਹੀ ਵਾਸ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਜੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਟੂ ਬੀ ਡੈਲਟ ਵਿਦ ਨੈਕਸਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਆਰ ਮੈਂਸ਼ਨਡ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਸ ਆਫ ਦ ਬਿੱਲ ਇਟਸੈਲਫ ਦੇ ਸੇ ਦੇ ਆਰ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਨੈਕਸਲਸ ਆਲਸੋ ਦੇ ਆਰ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਏ ਪੈਨਿਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਨ ਪੰਜਾਬ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਜਾਵੇ ਬਿਫੋਰ ਆਈ ਨੈਕਸਲ ਟਾਂਡਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਆਬਜੈਕਸ਼ਨੇਬਲ ਪੋਰਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈ ਆਬਜੈਕਸ਼ਨੇਬਲ ਪੋਰਸ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਐਕਟ 'ਚ if somebody does an illegal act including a police officer provision hai he can't be prosecuted without sanction of the government here section 14 even doesn't allow government to give sanction this is by legislation complete immunity from any prosecution for any act done by them now Tanda sahab I want to come back to you ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਬਿੱਲ ਹੈ prevention of damage to property act ਉਹਦੇ ਚ you need the permission of a DM to even make a protest the offences have been termed as non-bailable. Police will videograph the protests, not their own conduct. Mind you, that's not mentioned there. So ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਡਿਕਟੇਟਰਸ਼ਿਪ ਟਾਈਪ ਕਨਵਰਟ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਡਿਬੇਟ ਤਾਂ ਛੇੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਛਿੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਮੈਂਡੇਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਲਾਅ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਅੱਜ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਟੋਟਲ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਉਹਦੇ ਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਸੁਣਨ ਤਾਂ ਦਿਓ ਨਾ ਸੁਣਨ ਤਾਂ ਦਿਓ ਇੱਕ ਵਰਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ ਇਹ ਜਜਮੈਂਟ ਹੈ ਸੋਮੋਟੋ ਜਜਮੈਂਟ ਹੈ ਡਿਸਟਰਕਸ਼ਨ ਆਫ ਪਬਲਿਕ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀਜ਼ ਐਕਟ ਵਰਸਸ ਸਟੇਟ ਆਫ AP ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8 ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵਰਡ ਟੂ ਵਰਡ ਵਰਡਮ ਰੀਪਰੋਡਿਊਸਡ ਹੈ ਓਨਲੀ ਥਿੰਗ ਐਡਡ ਕੀ ਹੈ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਵਾਈ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਵੈਰੀ ਵੈਲਿਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਂਧਰਾ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਾਲੇ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਆਈ ਵਿਲ ਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਯੂ ਬਟ ਬਿਫੋਰ दैट आई वांट टू टेक मिस्टर लाल इनटू द डिस्कशन लाल साहब ये जो स्टेप्स ले रहे हैं whatever the steps are listed in the bill in your opinion as a police officer does the state of Punjab require these kind of which bill you are referring to the prevention of damage to property act I think you see it is required you see because lots of damage you see is caused these days by anti-social elements and a proper check by the government is required. So some strict action has to be taken. The only issue there is that when the government does not have a proper machinery for redressal of people's grievances, they will protest. So don't you think it's a democratic right of people to protest? Though of course they have no business to damage protest, but they can't damage the public property or the private property. You see. Right. I think very valid point. So Kamar ji, my point is कि constitution सब कुछ provide कर रहा है. इत्थे दा law थुक्कण दा भी हैगा वा. You spit and you are supposed to be fined. Right. Question is implementation of the laws. पिछे पंजाब विच वो जेड़ा डेरा सीगा वेना विच killings होईयां. Aftermath there were lot of rioting, arson, looting. Videography हुई उसकी सारी. Cases register होए. ਨੂਰ ਮਹਿਲ ਦੀ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਈ ਸਾਰੇ ਕੇਸਿਸ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਏ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ
It is not the question of provision. My And all point governments is, do that, so far. Not only this government. Kamalji, my point is, That is let me not just finish it, please. That is not My the point is कि जड़ा clause 3, whosoever wants to organize a peaceful demonstration, march or procession shall make an application to district magistrate. सारी उम्र बादल साहब दा परिवार सड़कां ते रेल रोको, रास्ते रोको, नहरां नहीं पट्टन देनियां, whole life. And look at the contradiction. There's nothing to laugh about. It's a Nothing else. No, not Talk on a topic. phobia. Talk on a topic. It's a total Always on contradiction in district life. issues. Mr. Tanda, you have just joined new to them. It's a total contradiction in the political line of तो approach. खानदान नहीं जुड़े रहे हो. Of course. हाँ, इतना ही कहना My था. father has Don't worked new with now them. and don't make such comments. I am just saying. Join new or I am join saying old. that Be- it is a be common contradiction. logic. Let me speak at least. हाँ, बोल लो तो. He say it's a total contradiction in his own political line of approach throughout his life. ਹੁਣ 85 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਦੇਣੀ Sir, and they say Supreme Court Doesn't Supreme Court ਨੂੰ dictate ਨੂੰ you want to say it doesn't it's gag you. Supreme Court doesn't gag you at It's all. a dictate. No. Achha, Sukhpal, now I want to get Manjeet Singh into the discussion. Manjeet Singh, now he's saying, Mr. Tata is saying that this has been done at the behest or at the asking of the It is Supreme Court. wrong. I have no objection to the clauses which put an embargo and punishment on destruction of public property. support Nobody that. can We object support to that. And that was the purpose behind Supreme Court. मेरा सारे खोर But दस taking undue advantage. होते सारे जब Listen, सजा नॉन बेलेबल listen, मिस्चिफ नॉन बेलेबल ये नॉन बेलेबल का इशू रेज होता है. What they are doing is, whosoever wants to organize a peaceful demonstration, the word is peaceful, not demonstration. They qualify that if you want to hold a peaceful demonstration, you must go to the magistrate for permission. Exactly. When he grants permission, then you must go to the local police officer to get his directions. Read, it's very interesting. The organizer shall meet the concerned officer in charge of police to review and revise the route to be taken and to lay down conditions for a peaceful march or protest. This is complete violation of Article 19. पीसफुल डेमोस्ट्रेशन वास्ते तो लोड नहीं होनी चाहिए पीसफुल This is what they are saying. लेकिन जे कोई ਉਹਦੇ By ਵਿੱਚ taking shelter behind Supreme Court judgment, they are even undoing that Supreme Court judgment, not following or implementing it. ਲਾਈਕਲੀਹੁਡ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ And ਜਾਂ then- ਸੀਪੀਐਮ ਦੇ ਜਾਂ ਬੀਐਸਪੀ ਦੇ Just for a ਵਰਕਰਸ ਨੇ moment, ਕੋਈ Sukhpal. ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪੀਸਫੁਲ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਡੀਸੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਧਰਨਾ ਮਾਰਿਆ We have short ਕਿੰਨੇ time. ਵਾਰ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬੰਦੇ ਚੱਕ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫੜ ਕੇ ਦੇ ਦੇਣਗੇ So, just for a moment, there is a very important Quickly, aspect we are which is running being out of time. ignored. That's Ji. what I am saying. And an undertaking shall be given by the organizer to ensure a peaceful march with marshals at the relevant time. Done. You go for a Sir, peaceful sir, would you give me demonstration. 1 minute? You have to engage marshals. Sir, 1 minute. Would you give me 1 minute? Tanda Sahab, before I come to you, we have Mr. Just Lal, 1 a minute, former, sir. just one Former minute, sir, 1 a minute. former police officer. Then listen, Khair just Sahab, for a moment. Damage judgment padhe, Khair has to Sahab. be assessed not by the court. They will have their own people to assess damage and no appeal to a court. They will go to the government for that. Absolutely. Mr. It's Lal, total your suppression of the Constitution. reaction to what the gentleman here has said. You see, I will say that peaceful demonstrations should not be banned and no permission should be required for that. But if during those demonstrations, public property or private property, they are being damaged, then of course, you see, provided should for. be- Tanda Sahab, now I want to ask you one thing very specific. We agree that these are contentious issues. ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਐਟਲੀਸਟ ਡਿਬੇਟ ਤੇ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ 2-4 ਦਿਨ ਦੀ ਡਿਬੇਟ ਇੰਨੇ ਵੇਖੋ ਇੰਨੇ ਵਿਊਜ਼ ਆ ਇੰਨੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਗਰਮਾ ਗਰਮੀ ਇੱਥੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣੇ 4 ਬੰਦਿਆਂ ਚ ਔਰ 117 ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਡਿਬੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ Debate ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਐਕਟ ਤੇ ਮੂਵ ਵੀ ਕੀਤੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਡਿਬੇਟ ਦਾ ਤਾਂ ਮਕਸਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ 15 ਬਿੱਲ 10 ਮਿੰਟਾਂ ਚ ਚਲੋ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ just ਸੁਣੋ because they have majority. does not have a majority. This is what the precedents have been set in this Is country. it necessary to follow wrong precedents? Please, कंवर साहब एक मैं चीज पढ़ना जी, चाहना जी। है जेड़ा खरा साहब बड़े वायलेंटली कह रहे थे और Violently? वायलेंटली कह रहे थे You will quoting sorry. peaceful again and I'm again. sorry. देखो they vehemently Sir, I think vehemently is what he means. Violent. Lack of English, that's all. ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ that's ਆਪਣੀ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਪੈਰਾ ਵਾਈਜ਼ ਡਿਕਟੇਟਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਰ ਸ਼ੈਲ ਮੀਟ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਟੂ ਰਿਵਿਊ ਐਂਡ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਦੀ ਰੂਟ ਟੂ ਬੀ ਟੇਕਨ ਐਂਡ ਲੇ ਡਾਊਨ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਫॉर ਪੀਸਫੁਲ ਮਾਰਚ ਔਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਵਰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਪੜ ਰਹੇ ਹਾਂ all weapons including knives lathis and the likes be prohibited same ਜਿਹੜਾ ਐਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ and undertaking is to be provided by the organizer to ensure a peaceful march with marshals at each relevant junction ਇਹ ਅੰਡਰਟੇਕਿੰਗ ਦੇਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ who's marshals? this supreme court their own Who's marshals? their own protesters marshals
The police and the state government shall ensure videograph of such protests to the maximum extent possible. The person in charge to supervise the demonstration shall be the SP if the situation is confined to the district and the highest police officer in the state where the situation stretches beyond one district. Why don't you challenge the Supreme Court judgment? Now, ਤੁਸੀਂ challenges my little question to you here is, you have taken this Supreme Court, this particular judgment, not protection. We follow the law of the land. You have followed this direction very clearly and thoroughly. Don't you think? I think you're almost treading on a very dangerous area, because there are lots and lots of Supreme Court directions which I'm sure not only this government, a lot of governments are not following. One must appreciate ये follow हो रही हैं. So this is second thing. Sukhpal, before we close quickly, laws evolution. before we close, what is your next course of action, Sukhpal? We will continue to demonstrate peacefully irrespective of this act. ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿੰਨੇ ਇਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਪਬਲਿਕ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਨੂੰ ਡੈਮੇਜ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉਲਟ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਸਾਂ ਸਾੜੀਆਂ, ਟ੍ਰੇਨ ਖੜੀ ਹੈ ਰਾਮਾ ਮੰਡੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸੜੀ ਹੋਈ, ਇਟਸ ਅ ਕਲੀਅਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਫ ਦ ਪੂਰੈਸਟ ਆਫ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ। देयर वर इनफ laws ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਦੇ ਕੈਨੋਟ ਗੈਗ ਦੀ ਵੌਇਸ ਆਫ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਡ੍ਰੈਕੋਨੀਅਨ ਮੈਜਰ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਡੈਸਪੋਟ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਆਟੋਕ੍ਰੈਟ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਫੌਜੀ ਜਰਨੈਲ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ। 2012 last word from you. My right to peaceful protest under Article 19, even Supreme Court can't gag. They can't do right to protest under Article 19. Even the Supreme Court can't gag. Yes. ਕਮਲ ਸਾਹਿਬ, ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਦਾ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੀਸਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫਿੰਗ ਹੋਵੇ, ਐਸਪੀ ਨਾਲ ਜਾਵੇ। Please, how stops them? How will we come to know unless there is Videograph, that's all. Tata Sahab, why don't we encourage? नहीं पता होगा हाउस च Tata Sahab, 500-700 आदमी इकट्ठा ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਹਾਊਸ च ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਬਾਹਰ ਹੀ ਅਗਲਾ ਦਾ ਛੱਡੋ। एक मिनट, Tata Sahab, why don't we have a thorough debate on these issues? Why not? This is the debate itself. Bill has already been passed, it's become an act. मैं एक ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, law is evolution. Who stops amendments in these laws? ਅਸੀਂ ਤਾਂ Who stops bringing new laws? Session where it ਹਾਲੇ will ਤੇ be ਪਾਸ ਹੀ amended. ਹੋਇਆ ਵਾ amendment, ਪਹਿਲਾਂ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਲੋੜ ਪੇਸ਼ ਕਰਾ ਲਓ। ਲੈਟ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ You have 4 days session before amendments ਸਾਡੀ are ਸਰਕਾਰ ਬਣੂਗੀ, ਫਰਸਟ ਐਕਟ ਜਦ ਬਣੂਗੀ ਉਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਿਓ, ਹਾਈਪੋਥੈਸ਼ਨ ਚ ਬੋਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਰਿਪੀਲ ਸੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਸੈਂਟਰ ਚ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਦੋ laws। So election ਦੇ ਵਿੱਚ will this be one of the election issues? 100% ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਟ ਪੀਸਫੁਲੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਸੈਂਟਰ ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਦੋ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਇਸੇ ਤਰਜ ਤੇ ਲਾਉਏ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਰਿਪੀਲ ਕਰ ਦੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕੋਈ ਗੱਲ I think ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਜਿਹਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਨਾ ਸੰਘ ਪਾਰਟੀ ਰਵਾ ਪਾਉਂਦੇ they are making one amendment to the IPC section 153 and 295 ਉਹ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਅਖਬਾਰ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੰਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਦੱਬ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟ ਲਿਖ ਰਹੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿੱਲ ਉਹਦੇ ਲਈ ਲਿਆਂਦਾ ਵਾ, 3 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕੀ ਇਹਦੇ ਚ spreading hatred amongst religious groups, communities। Nothing more interesting. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਉਹਦੇ ਚ। ਨਹੀਂ ਨਾ ਤਾਂ ਐਕਟ One thing more interesting which I escaped notice. ਇੱਕੋ ਨੂੰ ਡਰ ਹੈ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਰ ਨਹੀਂ। You cannot have ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਗੱਤਕਾ ਵਾਲੇ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, all of them can be thrown in for 3 years. ਆ ਜਿਹੜੇ RSS ਵਾਲੇ ਸ਼ਾਖਾ ਲਾਉਂਦੇ ਆ, they can be thrown in for 3 years under this act. read the section. Read the section. Chalo, I think Lal Sahab, I think you thoroughly enjoyed this discussion. Gentlemen, thank you very much for joining us in this discussion. We run out of time. ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਦਮ ਚੁੱਕਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆਵੇ ਅਤੇ ਪਬਲਿਕ ਐਂਡ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ, ਪਰ ਜ਼ਾਲਮਾਨਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਇੱਕ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖਤਰਨਾਕ ਟ੍ਰੈਂਡ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਰੁੱਪ ਬਿੱਲ ਔਰ ਡੈਮੇਜ ਟੂ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਬਿੱਲ ਵਰਗੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਤੇ ਗੰਭੀਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਿਸਟਮ ਆਫ ਚੈਕਸ ਐਂਡ ਬੈਲੈਂਸਿਸ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾ ਡੇ ਐਂਡ ਨਾਈਟ ਨਿਊਜ਼ ਪ੍ਰਾਈਮ ਡਿਬੇਟ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਇਸ ਸਮੇਂ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਮੁੱਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਤਦ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਨਮਸਕਾਰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।